Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 29 Ogos 2021, hari Ahad. Uh, saya cuba menyampaikan sedikit perkongsian mengenai penggunaan Ichimoku dalam melihat satu-satu trend, sama ada buy atau sell. Okay, risk atau bearish. Ada beberapa kawan-kawan kita di luar sana yang bertanya bagaimana melihat tren menggunakan Ichimoku. Saya hanya menjawab dari sudut perspektif saya lah. Okay. Mungkin pengguna Ichimoku di luar sana menggunakan Ichimoku agak berbeza atau menurut kepahaman mereka masing-masing. Saya tak kata saya punya cara adalah yang betul dan tepat, tidak. Terpulang pada masing-masing tahap kepahaman masing-masing dalam menggunakan Ichimoku. Okay, so overall very subjective. Okay, kalau kita nak tengok cara penggunaan Ichimoku dalam trading kita. Of course, saya dalam menggunakan Ichimoku, saya mempunyai strategi saya yang tersendiri dalam mengenal pasti trend maupun entry, setup ada. Cuma saya tidak akan membahas pada video kali ini. Saya hanya khusus menumpukan kepada bagaimana kita menggunakan Ichimoku untuk melihat trend. Okay, saya kumpulkan beberapa soalan di luar sana dulu. So hari ini saya akan menjawab mengenai soalan itulah. Okay, sebelum saya menjawab, diri kita masing-masing kena kenal pastilah. Okay, kenal pasti kita ni jenis trader yang mana. Adakah kita jenis trader scalping, intraday atau swing? Okay, ataupun kita ni jenis yang trading main hentak saja. Full margin lah macam tu kan. So itu kena we have to check ourselves lah. Okay, itu kena kenal pasti. Kita harus kenal kita jenis trader yang mana. Okay, so jujur saja saya kurang berminat dalam scalping. Saya lebih kepada intraday dan swing. So bermakna mungkin lebih kepada intraday, banyak daripada intraday dan swing. Mungkin intraday sekitar 70 dan selebihnya adalah swing. So account saya pastinya ada yang negatif macam tu, sebab saya melihat sebab saya tahu I know what I'm doing. Kalau saya floating pun saya masih lagi bukanlah tak goyang juga, tetapi kalau kita tahu dalam trading ni, okay, at the end of the day, okay, macam mana pun up and down, at the end of the day, the trend is always win. Okay, so bermakna kita follow trend lah. Itulah orang cakap trend is your friend, macam itulah. So apapun halangannya dalam trading ni, selagi mana kita trade dalam on the right track, on the right trend, especially kalau kita ikut long term trend. Maksud saya long term tu, saya selalu mengambil kira H4 ke atas, H4 daily, weekly dan monthly. Okay, so itu saya anggap kira long term lah. Okay, H4 daily, weekly and monthly. So kalau saya terfloating, kalau saya terfloating di skala time frame yang kecil, H1, H4, kalau bisa saya masih lagi bertahan untuk
especially margin lah. Kalau masih saya bisa bertahan lagi, saya akan hold. Because selalunya saya akan follow ikut time frame yang besar, weekly dan monthly macam tu. So apa yang saya nak kaitkan, nak sebutkan kenapa saya buat H4 daily, weekly, monthly ni. So itu yang saya nak pertekankan tadi tu. You know what you are doing. You know what trend you are. Kita kena tahu kita ni jenis trader yang mana. Okay. Okay. Kalau kita scalper, kita hanya merujuk kepada time frame yang besar, yang kecil. Maaf. So since kita doing scalping agak pantas, so seharusnya kita lebih menumpukan kepada time frame yang kecil. Adapun kadang-kadang ada contradiction di antara time frame yang besar dengan time yang kecil. Time yang besar buy, time kecil yang sell. So mana satu yang kita nak ikut? Itu yang saya tadi kata tu, kita ni jenis trader yang mana. Kalau kita scalping, yes, kita just go for sell lah macam tu, time frame yang kecil. Tetapi time frame yang kecil ni kita time frame yang mana? M1 kah, M5 kah, M15 kah, M30 kah? So yang pertama sekali itu yang saya katakan tadi tu, kita kena tahu diri kita ni trader jenis mana. Okay. So mulai sekarang kena carilah kesesuaian diri dan keserasian dan keselesaan diri mengikut model-model yang kita ada. Okay. Tak payahlah kita nak ikut trader-trader di luar sana. Okay. In order to be success, I believe in you have to do your own. You have to have your own strategi or teknik yang anda betul-betul faham dan digest. Okay. So, okay, now berbalik kepada trend. Okay. So, kalau bagi diri saya hanya dalam Ichimoku saya ada strategi-strategi yang tertentu, especially basic dia, ada jurus dia. Dalam silibus saya ada basic Ichimoku yang saya sendiri compile. And then selain basic saya ada jurus. Selain ada jurus saya ada tai chi itu. Macam killer teknik lah macam tu. So kalau saya bertanya, kalau ada kawan-kawan yang tanya bagaimana kita trend, saya mengatakan diri saya lebih kepada intraday dan swing. So saya hanya merefer kepada daily dan weekly. Daily, H4 ke atas lah, H4, daily and weekly macam tu. So kalau saya menggunakan Ichimoku, salah satu daripadanya yang mudah saya dengan sekilas mata kasar lah begitu. Okay. Cuma ini hanyalah salah satu daripada tip dalam saya sebelum saya membuat satu execution, sebelum saya open position. Saya selalu melihat dalam beberapa hal. Contohnya, saya menggunakan Kumo. Okay, ini Kumo ni. Ini panggil saya Kumo lah. Kalau bahasa Jepun apa Shinko apa semua tu saya tak guna, saya pakai Kumo je kan. So Kumo ni, the basic rule of Ichimoku, ini version saya ya. Apabila price berada di atas Kumo, okay, itu adalah petanda price masih lagi on buy trend. Okay, so kita buat macam ni lah, macam tu. Okay, so apabila Kumo berada di atas, apabila price berada di atas Kumo, so itu petandanya on bullish. Okay, on bullish. Okay, sama begitulah macam tu. Okay. Begitu juga kalau on a sell macam tu lah. Berada apabila price berada di bawah Kumo. Okay, so on a sell trend lah macam tu. Okay. Kalau yang situasi
GU, kalau kita perhatikan, apabila price berlegar-legar di kawasan Kumo, tak maksud saya okey macam sekarang lah, okey macam sekarang, okey tak di atas tak di atas, tak di bawah, macam itulah. Okey, ini ranging. Okey, ini saya kategorikan ranging. Okay, so especially lebih-lebih lagi kalau price berada di dalam Kumo. Okay, memang terbacalah kalau price berada di dalam Kumo, we should get rid of the market. Okay, kita dilarang lah apa? We stay away from the market. Contohnya macam ni lah dalam Kumo. So ini dalam situasi ini there is tidak ada satu indikasi sama ada price ni on a buy or sell. Okay. Kalau kita main tebak-tebak saja, I mean kalau kita buat mungkin nampak gaya macam tu, tak acil lah kan, tidak seronok lah kan kalau trading macam tu. So because perkataan tu sudah tidak ada keyakinan, so lebih baik kita menggunakan satu trend yang macam contoh ni. Okay, on a buy trend apabila price berada di Kumo, di atas Kumo ni Kumo, so that is momentum untuk buy. Kalau price berada begitu juga kalau price berada di bawah Kumo. Okay, so we just go for sell. Of course kalau kita ini di skala time frame yang kecil, yang besar, so ini sebagai pegangan saja. So bermakna kalau kita dah tahu ini keadaan untuk sell, so di lower time frame kita peranan kita hanya untuk melihat untuk sell sahaja. Okay, kita hanya fokus kepada sell. Okay, so because di skala time frame yang besar sudah memberi satu indikasi bahawasanya price sekarang adalah untuk sell. Okay, baik. Saya yang ini. Okay. So ada yang tanya apa bezanya yang ini, yang hijau dan yang merah. Okay, ini bull. Ini sell punya Kumo. Okay, so saya selalu memerhatikan setiap kali persilangan twist ini. Okay, di antara ada perubahan trend. Contoh saja GU. Okay, so sekarang masih lagi momentum untuk turun. Merah Kumo, merah untuk sell. Yang ni untuk uptrend, Kumo up, Kumo down. Kalau diperhatikan sekarang price sudah breakout. Okay. Ini pun salah satu daripada tip juga daripada saya. Ini mengikut pengamatan saya. Apabila saja price cross, okay, cross Kumo, okay, itu petanda breakout. Okay, itu petanda breakout. Contohnya ini breakout, okay, ini pun breakout, okay, yang ni tak ada breakout. So sekarang ni adakah candle berada di atas Kumo atau di bawah Kumo? So price berada di bawah Kumo. So bermakna GU pun sekarang ni masih dalam keadaan sell trend. Daily yang cakap. Okay, daily yang cakap. Weekly apa cakap? So weekly ada nampak petanda untuk sudah terlalu tinggi. Because terlalu tinggi kita nampak sinilah. Okay, sudah nampak. Okay, kita nampak. So ada rejection berlaku. And then the price sudah up to the maximum dan membuat penurunan. Dan kita nampak, okay, cuba ambil perhatian yang di sini. Kita juga nampak di sini
future Kumo sudah melihatkan tanda-tanda pengecilan. Okey, pengecilan. So bermakna yang tadi ni hijau ni sell buyer kan. Yang merah ni untuk seller. So bermakna sekarang ni seller sudah sekarang ni sudah masuk, dan buyer dah merosot macam itulah. Okey, itu apa dia entah filosofi ke apa, filsafat ke dia ke saya kurang pasti. Tetapi itu cara saya memberi kepahaman dalam untuk diri saya. Okey, korang kawan-kawan di luar sana kaji lagi mengikut kepahaman diri masing-masing. Okey, so balik kepada trend GU tadi. Okey, saya rasa apa ya? Cuba JJ. Saya rasa JJ pun kalau GU macam tu, so bermakna JJ pun tak jauh beza dengan GU. Kumo juga masih menunjukkan merah. Okey, itu bearish down, Kumo down. Okey, price berada di bawah Kumo, masih lagi downtrend. Price sudah breakout. Ni dah breakout. Okey, ni terpulang kepada masing-masing dalam apa ya, mengambil apa yang saya bicarakan. Namun ini ada cara saya. Mungkinkah apakah ini satu tip, itu terpulang pada masing-masing menganggap ia sebagai satu tip. Cuma ini berdasarkan apa yang saya my personal finding dan my personal understanding dalam penggunaan Ichimoku. So yang ni adalah breakout. Naik uptrend seperti yang saya katakan tadi, uptrend because price di atas Kumo. Okay, price. Dan kita boleh nampak price sudah melakukan breakout. Yang saya bincangkan tadi, breakout apabila candle price ni cross the Kumo. Ini saya cakap dalam time frame daily ya. Mungkin dalam small time frame lagi kita boleh nampak up and down-nya. So saya cuma menggunakan daily agar lebih tak berapa nampak ombak-ombak macam itulah wave dia kan. So ni dah breakout. Tapi of course sebelum dia akan membuat breakout, maksud saya sebelum dia terus terjun macam tu, tidak. That is impossible lah. Okay, yang tu sudah macam market crash lah apa. Definitely price akan membuat correction, pullback, retracement, whatever lah. But the point is, dah lah price breakout. Kumo dah membuat down Kumo. Betulkah candle di bawah Kumo? Kalau masih berada di atas, itu adalah saya anggap fake lah. Tipulah macam tu. So bermakna price masih lagi tidak berjaya. Kalau kita perhatikan hari Jumaat yang lepas, price naik tetapi tersekat di situ dan akan membuat rejection. So because price masih lagi downtrend. Okay, di skala daily. Okay, di skala daily. Kalau saya mengatakan, kadang saya share analisis saya macam minggu depan apa akan terjadi kepada JJ. Kalau saya beranalisis, JJ next week saya just go post sell. So saya tunggu di situ. Ada yang tanya, kenapa Pak Haji tak ambil peluang buy? Jujur saja saya tidak jarang sekali untuk entry dalam keadaan market membuat correction, retracement atau pullback. Kenapa? Saya sedikit trauma lah. Dulu mula-mula saya terlibat dalam forex ni, semua up and down, saya balun semua. Akhirnya saya sendiri yang kena balun. Because kenapa? Memanglah bukan lagi mungkin lah. Memang tak ada disiplin pun. Okay? Kita rasa kita hebat, kita semua nak balun up and down, buy and sell boleh je. Bukan banyak benda pun. Buy and sell je. Cakap je mudah.
When come you in a real trading, real account, then you can feel the heat. Baru kita terasa. So dari situ kita kena belajar. Saya belajar. Saya lebih suka kepada riding the wave. Okay, follow the trend. Seperti yang saya bincangkan tadi di awal-awal, seandainya saya terfloating minggu lepas saya kongsi, saya akan sell GJ ni di kawasan ni. Okay. Itu tempat saya sell. Okay. Selling zone saya. Okay. Adapun kenaikan saya tidak buy. Saya tidak ada buy walaupun engulfing ke apa ke, saya tak akan. Okay, I have to trust my technique and my system. Itu je. Saya percaya kepada dalam trading ni, have to trust ourselves. Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu tak payah masuk lah. Itu je. Okay. Whatever the yang dibincangkan di luar sana tu terpulang kepada diri. The choice is yours. Itu je. Okay. You can read, you can learn kat luar tu berapa banyak pun master sipu, time master ke whatever. But the point is, you are the one who make decision. Okay, you have the right to make a choice. Nak ikut ke tak ikut, nak belajar ke nak belajar, nak berjaya ke tak berjaya. That's yours. Just be yourself. Okay. Go back to GJ tadi. Okay, saya di situ. Saya masih sell. Okay, saya masih lagi sell. I'm expecting masih lagi price akan drop. Okay, GJ maupun GU saya tak ada entry. GU I just go for sell. Kenapa saya masih berdegil nak sell? Because of ni lah. Because price the breakout. Okay, Kumo dah membagi satu indikasi on a downtrend. Then candle pula berada di bawah Kumo. Oh, di bawah Kumo. That's saya kena akur dengan apa yang saya nampak. Itu yang guru-guru saja, sipu-sipu saya tempat dulu belajar pun dia cakap trade what you see lah. Kita trade apa yang kita nampak. So saya apply lah. I trade what I see. Bukan not I think. Bukan yang saya pikir-pikir. Mungkin itu pikir think lah tu. Okay. So kalau boleh saya summarize sebelum saya tak nak panjang juga dalam video ni. Bosan pula nanti kan. Ya, apa yang saya bisa kongsikan, summarize. Okay, yang pertama dalam trading ni, yang pertama you have to identify you ni kena jenis trader yang jenis mana, yang scalping ke, intraday ke, swing. Okay. Kalau you ketiga-tiga tu, bukan saya cakap tak bagus. I think lebih baik kita fokus. Tapi kalau if you can buat ketiga-tiga, you are versatile traders. Tak ada mustahil pun. Okay. But daripada tu lebih baik saya fokus macam tu. Saya jenis intraday dan swing. Intraday saya lebih banyak berat daripada swing. Itu satu. Yang kedua, saya menggunakan I use the Kumo as a gauge. Sukat-sukat saya, petanda, indikasi saya untuk mengenal pasti trend. Cuma penggunaan Kumo ini adalah salah satu ingredient saja. Mungkin ingredient yang lain lagi banyak, faktor-faktor lain maksud saya. Faktor-faktor lain lagi banyak menyumbang kesahihan, keberhasilan yang mantap dalam mengenal pasti trend. Okey. Saya menggunakan Kumo. Okey, kalau saya kena ikut the basic rule of Ichimoku, bahwasanya apabila price berada di atas Kumo, apabila price berada di atas Kumo ni, Kumo itu bullish. Sebaliknya kalau price berada di bawah price
price berada di bawah Kumo itu on a downtrend. Okay, kalau situasi macam ni, ini consider ranging. Macam ni ranging. Maksud saya ranging tu apabila candle berada di antara Kumo. Regardless ni hijau ke merah ke tak apa. The point is yang ni Kumo. Kalau candle dalam Kumo ni kita stay away from the market dululah. Tak payahlah kita nak gatal tangan kan. Okey, itu dua. Yang ketiganya yang saya sebut tadi adalah mengenal pasti price to breakout. Apa yang saya masukkan breakout? Apabila candle cross Kumo, itu adalah sebagai, saya anggap itu adalah price breakaway. Breakout, not breakaway. Breakout. So, mungkin ini ada selalunya setelah kenaikan, ini adalah satu indikasi bahawasanya price sudah membuat satu turning, sudah breakout. Cuma saja dia tidak akan membuat free fall, dia akan membuat wave. Tetapi apa yang saya faham, bahawasanya price sudah melakukan breakout, sudah turun ke bawah. Kenapa saya mengatakan breakout? Because of yang ni sudah didokong oleh adanya terbentuknya pertukaran warna dari hijau ke merah Kumo. Yang kedua. Dan ketiganya, price berada di bawah Kumo. Price sekarang berada di bawah Kumo. So, itu adalah indikasi mengatakan trend GJ masih lagi berpihak kepada downtrend merah. Price breakout. Price masih berada di bawah Kumo. So, terpulang kepada masing-masing. Ini di skala time frame daily. Mungkin di skala time frame yang kecil, ada yang nak ambil peluang. Kalau kita perhatikan ya. Saya buang dulu ini. Kalau kita perhatikan yang ini, kenaikan ni di skala time frame yang kita cuba kecilkan, kita akan nampak begitu. Price menaik macam tu, uptrend. Of course, begitu juga dengan Ichimoku, price akan membuat momentum menaik. So, H1 cakap go for buy, daily pula cakap go for sell. So, which and which now? Mana satu yang betul? Dua-dua yang betul. Itu yang saya cakap tadi itu, kita kena tahu kita ni trader jenis mana. Kalau kita ni jenis trader yang opportunist, scalping, tak nak rugi, selalu ambil peluang apapun time frame, asal ada setup kita balun. Salah ke salah? Terpulang. Saya tak kata salah, itu terpulang hak individu. As long as apa saja yang korang buat, as long as you know what you are doing, silakan terjah aja, libas je cukup-cukup. Bantai aja broker tu. Sebelum broker yang bantai kita. So tadi saya cakap mengenai breakout. Harap maklum, take note on that. Dan yang tadi, yang pertama sekali kenal pasti diri anda adalah scalping atau traders intraday. Yang pertama sekali on trend, yang kedua tadi. Pertama, mengenal pasti kita jenis trader mana. Yang kedua, saya menggunakan Kumo untuk mengenal pasti trend. Saya ikut the basic rule of Ichimoku. Once the price di atas Kumo, we just go for buy. Apabila price berada di bawah Kumo, I just go for sell. Itu kedua. Dan ketiganya adalah breakout. Apabila saya notice benda ni macam ni sudah breakout, dan didukung oleh kemunculan downtrend, down Kumo, dan sama didukung oleh price berada masih di bawah Kumo, I just go for sell. Adapun kenaikan saya tidak akan ambil. Dan yang keempatnya,
Yang keempatnya, saya menggunakan perubahan warna satu-satu kumo. Contoh-contoh. Maksud saya perubahan di sini. Twisting apabila dari merah ke hijau ataupun dari hijau ke merah. Ini adalah memberi satu indikasi adanya satu perubahan. Tetapi kita tidak boleh hanya bergantung kepada warna perubahan ini satu sahaja. Dalam kita membuat satu keputusan, kita harus mengambil faktor-faktor yang lain seperti breakout, pattern, chart pattern, adakah head and shoulder kah, kita tarik pivot, kita gunakan sudah maksimum kah, minimum kah, whatever, then candle kita jenis mana, shooting star kah, pin bar kah. Semua tu adalah bahan yang wajib dan asas yang harus kita pelajari dan kita kenal pasti dalam kita untuk mendapatkan satu keputusan yang mantap. So apabila saya nampak perubahan ni, twisting. Saya buang dulu candle. Buang candle kejap. Saya buang. Yang ni saya maksudkan. Dari hijau ke merah, ini bull kumo, ini bearish kumo. So apabila berlakunya twist di sini, seperti yang saya katakan tadi, jangan bergantung sepenuhnya dengan ini sebagai satu indikasi. Cukup, tidak. Kita harus menggunakan faktor lain untuk mendukung kesahihan perubahan warna dari hijau ke merah ini. Kalau ini saja kita bergantung, mungkin agak kurang sahih begitu. So kita ambil lagi faktor-faktor yang lain untuk mendukung bagi memantapkan keputusan kita dalam trading. So ada 4 perkara yang saya cuba buat, nanti apa detail-detailnya di dalam huraian YouTube akan saya kongsikan. Mudah-mudahan bermanfaat dan memberikan pencerahan kepada kawan-kawan di luar sana. Ini adalah berdasarkan penggunaan Ichimoku menurut versi saya, menurut kepahaman saya. Jangan ikut ambil 100 sepenuhnya. Yang penting di situ adalah korang ambil kepahaman dan korang adaptasi lagi dan adun lagi dengan mengikut cita rasa dan kepahaman diri masing-masing, mengikut kesesuaian diri. Adakah jenis diri kita jenis scalping, intraday atau swing? You can learn as much as possible. You can belajar dari mana sipu banyak mana pun mungkin. But the point is, just be yourself. Jadilah diri anda sendiri. Never copy paste from other people. You can learn daripada mentor-mentor yang berjaya tahap dunia sekalipun. Kalau yang penting is at the end of the day, dalam trading ni we are independent, bukan dependent. Bukan dependent trader. Kita tak nak bergantung kepada mana-mana bahan daripada luar. Yang penting apabila when come to make decision, we always to be jadi independent trader. Akhir kalam, mudah-mudahan ilmu yang singkat ni bermanfaat dan memberi pencerahan kepada korang dan menambah ilmu pengetahuan tentang Ichimoku dalam kawan-kawan menggunakan Ichimoku. Sekali lagi saya doakan semoga kawan-kawan di luar sana lebih berjaya. Yang lebih dan kurang itu semuanya daripada saya dan minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.